8 di juli venidero, nos ta bay organisa, Ministerio di Asuntonan Economico lo organisa un Small Business Day di 9 di mainta pa 1 di atardi na Renaissance Convention Center. Intencion di e Small Business Day aki ta pa presenta eigenlijk e maneho economico. Maneho sa, den pasado, inversionnan hopi grandi a wordo haci den infrastructura, den calidad di areanan publico. Y esey a resulta den cinco areanan fisico cu gobierno a presenta como e base pa e diversificacion di nos economia. E area rond di refineria, e area rond di waf di Barcadera, e area rond di waf di Playa, unda ta antes tabatin e containernan, e area rond di obranan infrastructural y e area rond di hospital. Y kico nos ta haci den e Small Business Day aki? Nos ta bay tin e enfoke riba e cinco areanan aki y nos ta bay tin algun speakers cu lo inspira e negoshinan mediano y chikito di Aruba pa por haci nan inversionnan y pa por guia nan den e areanan nobo aki. Nos ta bezig ta desaroya e cinco areanan aki a base di cuatro top sector cu ta logistica, tecnologianan limpi, exportacion di conocimento como tambe industrianan creativo. Y cu esaki nos ta bin cu tur e partnernan di gobierno, IDEA, Departamento di Asuntonan Economico. Nos ta bin hunto e dia ey unda cu esnan presente lo por tende personanan ya caba cu tin experiencia den e ramonan aki, den e sectornan aki cu lo sirbi di inspiracion pa e inversionistanan nobo y tambe e doñonan di empresanan, empresarionan mediano y chikito. Nos ta yama un y tur. E participacion ta gratis. Despues di e prome parti di mainta lo tin algun breakout sessions unda cu lo tin diferente, si bo por yama, workshops pa loke ta trata con pa cuminsa bo negoshi, kico ta e elementonan, kico ta e ingredientenan pa por tin un negoshi di cu succes, con ki ora bo mester inverti den e calidad humano. Entonces e parti di human resources tambe lo ta hopi importante. Taxes, nos lo tin un orador special cu lo atende asunto di belasting y tambe parti di financiamiento. Kico ta e stapnan cu bo mester pa financia bo empresa.